Agpada ti social work ken criminology graduate ani Robin ken Lawrence a porsigido a dumalan ti panag-review para ti board exam itinlipas da a kurso. Ti pastor ken outstanding student ani Robin kagiddan ti panagsapul ti trabaho. Ikan na pay oras ti panagala ti practice exam ken panagbuyak kadagiti tips iti panag-review para iti masungad a panag-review na iti bulan ti Hunyo. For now, I will still strive to look for a job kung ano ba yung opportunities na maihalad sa akin. Like maybe sa SWAT po mag-apply ako or we'll see kung ano ba yung ibang opportunities. Pero so after ng this my graduation, review na po for boards sa social work. Idinto ituloy met ti cum laude graduate ani Lawrence ti agtrabaho tapno makaurnong to sa ren nga ag-review. No, kasi ma'am ngamin kat one week ngamin di trabaho ni mama. Ma'am, still lagkurang lahat ma'am. Taduwa ka mga pagbabasahin na mga kabsat. Kundi, sila gasto mi ngamin di agmalum ma'am kat medyo dakkel lahat ma'am. So nga napanunot na trabaho mo. Iti kalkalpas a graduation rites da idinapan a Biyernes. May saan nagbaling nga highlight ti regalo ken mensahe kadakwada ni Congressman J.B. Bernos ken Solid North Party List Congresswoman Menchie Bernos. Let us bring the review center to your school and have your review there. We will take care of your review. We will take care of your review. Criminology and social work graduates. We will bring the review schools, the review center, we will bring it to your campus. Yeah? So agsubli kayo pala dijay. Okay? Banag apagyamanan dagiti dua ken masiguradon ti panag-review da as saanen apan panunutin ti magastos da. Masaya po kami ma'am kasi yun yung sinabi ni Kong JB. At sa totoo lang, yun yung usapan namin since graduation. Pinag-uusapan namin, pagpupunta kami sa kainan ng graduation ng mga kaibigan namin, yun talaga yung topic namin. Ibig sabihin kong dito talaga bang free, ganyan. Kahit nga hindi po buo yung maibigay kung may maidagdag, may tulong, malaking tulong po sa amin. Maragsakan mo lang ma'am, ta damot free nga ako na ma'am. Taso pa yan ti gasto ko ma'am nga review. Mas aming kam nga kaya natag-review ma'am kahit at least mapadasan na ako ma'am. Itinasurok 2,000 a graduates ti University of Abra. 154 iti daytoy ti social work graduates ken 389 met ti naggapo ti kurso ti criminology. Maibasar ti datos iti napalabas a board exam ti social work ken criminology. Napintas ti nagbalin a resulta seknan ti passing rate dagiti examini manipod iti universidad. So nga dito nga ta ti pakayaywan damit ay tutulong da kada tayo dagiti ag-review wala dagiti graduates tayo tatta iti criminology ken dati social work instead nga mapanda ag-review iti sa bala lugar ikan ni congressman ken ni congresswoman iti pondo para kadagiti ag-review ket ti bagada dagiti reviews maangay ditoy lapas campus. So ada dagiti alaan tayo nga reviewers. It is free. Ti dayjay panag-review da tasong batang arod da congressman kani apo congresswoman. Mangnamnamame ti presidente ti universidad ti posibilidad ang mairaman dagiti dadduma a board courses ti libre a panag-review. Jessica Boreta, Balitang Solid North.